หลกกล้าเลยครับย้อนครับย้อนทางครับก็มีเยลลี่อยู่300 กว่าเม็ดแล้วนะโอ้เยอะพอสมควรกันเลยทีเดียวพอดีครับได้มาพอสมควรเลยครับจาก100 กว่าเม็ดครับตอนนี้มันก็จะควิดดิชนะครับควิดดิชให้เราเป็นฟิงเกอร์นะครับ Hello Wood Time for Quidditch practice, Harry. None of the other teams have started training yet, so we'll have a good head start. But I haven't had lunch yet. You can eat later. Follow me to the Quidditch pitch. สักครู่นะครับขอโทรศัพท์ก่อนครับฮัลโหลพ่อแม่กูยังไม่กลับมาเลยกรุงเทพเอาไงเอาใช่เอาไงวะเอาไงก็ขอประทานโทษนะครับเมื่อกี้มีโทรศัพท์เข้ามา We're going to make sure we win the Quidditch Cup this year, and the way we're going to do that is practice, practice, practice. First, a quick recap of what we learned last year. Of course, you already know that the red ball is called the quaffle, and it's the job of the 3 chasers to get it past the enemy keeper and into one of the goalposts. But you don't need to concern yourself with that. There are also 2 bludgers flying around, which you don't want to hit back. But don't worry, each team has 2 beaters who try to keep them away from you. Last, and most importantly, it's your job as our seeker to catch the golden snitch before the enemy seeker does. Since you've been off all summer, let's start out easy. I'm going to throw up a snitch for you, and I want you to try to catch it. Sounds easy enough? Alright then. You can use your arrow keys to steer your broom left, right, up, and down. Quidditch armor will help soften blows during the match. เหมือนมันตามให้อัตโนมัตินะครับเราไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเลย Quidditch is a rough game, Harry, but don't worry, padding helps. If you have enough beans, you can buy Quidditch. จะได้แล้วอึ๊บดีได้แล้วได้แบบดื้อๆเลย Now the rest of the Gryffindor team is here. Let's play a mock game of Quidditch. Avoid the bludgers and the other seeker. I'm going to have a Gryffindor stand in as an enemy seeker. You'll need to make sure she's out of the way before you can catch the snitch. Don't worry, they'll take it easy on you. ไม่เหมือนกันเลยหน้าดิเล่นแบบหยอกๆนะครับโอ้โหสนามโล่งมากเลยครับแล้วก็ไปเก็บกันดีกว่าครับลูกสนิทครับไปเลยครับBeing hit by a bludger, pushed by the other seeker, ตามครับตามอย่างเดียวห้ามชน and ชนไปแล้ว1 ทีต้องมีวิธีครับภาค 2นี่เกรียนครับเพราะมันเตะได้ครับนี่เตะแล้วไม่สลบครับสลบครับสลบเลยจับนะครับรอรัศมีกันครับข้างล่างขวานะครับเป็นรัศมีนะครับอะไรก็จับเลยครับจับปั๊บจับนี่ได้แล้วนะครับ Excellent work, everyone. You're back on form, Potter, which means you've got a great chance of winning the cup this year. ได้ถ้วยในปีนี้นะครับไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับ Don't look now, but here comes the Slytherin team. I don't believe it. I booked the pitch for ส today. ลิดมาสลิดผลิตมานะครับ They've got new เรโกครับเรโก and it looks like yes they are. They're Nimbus 2001s. Yeah, I know. Apparently, Lucius Malfoy made a very generous donation. Like our new brooms, Weasley. What are you doing here, Malfoy? I'm the Slytherin Seeker now. Didn't you know? Perhaps someday Gryffindor will be able to afford new brooms. Well,
At least no one on the Gryffindor team had to buy their way in. They got in on pure talent. No one asked your opinion, you filthy little เอา mudblood. ละครับ You pay for that one, Malfoy. Well, at least I could afford it, เกินการ Weasley. ด่ากัน Unlike ที่ you. แล้วนะ Leave it, Ron. He's not worth the trouble. Mudblood, the nasty name some wizards use for other wizards who were born to non-magical parents. And speaking of mud, October arrived damply at Hogwarts, spreading a soggy chill over the grounds and into the castle. A different kind of chill would soon set in as ภาพ well. ท้องฟ้าไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะครับ แต่ที่ก็ถือว่าละเอียดดีครับ It's time for potions class with ไปเรียนกับ Professor Snape ครับ Snape. โอ้โห We ไม่ค่อย don't อยาก want จะ to เรียน be เท่าไหร่เลย late. นะ You know what he's like. It's Ini down tadi in the kan dungeons. dulu nggak ya? Follow me. เอ้ย Have you found many wizard cards? I'm trying to นี่ครับ collect อย่างแรก all ครับ the ไป weird แลกการ์ดก่อน sisters. ครับ They're my ไอ้เหี้ย favourite นี่ครับ band. นี่ครับมันจะเข็นดีครับ What do วิ่ง you have? I แค่ have a วิ่งไปชน silver นะครับ wizard มันก็ card. จะ Never even ถาม shuffled ว่าจะ before. เทรดหรือไม่ครับ Press on the yes button อันนี้เป็ to นการ์ด accept พอม the ด trade or the เงิน no เลยนะครับ ผม button ก็ to แลก decline. เลยนะ นี่เสียเยลลี่ไปนะครับ แล้วก็ได้การ์ดพอมดเงินมาแล้ว Your purchase will make you the envy of your friends, Harry. ได้มาแล้วนะการ์ดพอมดเงินอีก1 ใบนะครับ ตอนนี้ก็มีการ์ดพอมดเงิน2 ใบกันแล้วไปครับตามคือไมโอนี่ไปครับยิ้มไม่ต้องตามก็ได้มีกล่องครับโอ้ยเยอะเว้ยผมจำได้อะภาคของโรงเรียนไม่ต่างจากภาค1เลย This leads to the dungeons. ตรงนี้ครับ Alohomora! ผมจะต้องดึงสปอนจิฟายขึ้นไปนะครับซึ่งผมยังไม่ได้เรียนนะครับ เรียนหลังๆเลยสปอนจิฟายเหยียบตรงนี้จะไม่มีอะไรนะเอาละครับ Now pay ศาส attention. ตราจารย์สเนปนะครับ Today, you will attempt to learn the art of mixing one of the most useful potions ever concocted. The Wiggenweld potion. Potter, you have just volunteered to show the rest of the class how this is done. Get up here ว้าวมา immediately. เขาท้าแล้วก็จัดให้ A Wiggenweld potion will restore some of your lost stamina. Even a single bottle is capable of healing the most grievous wounds. In this chest are the 2 ingredients of Wiggenweld potion. Flubberworm mucus and Wiggen tree bark. จัดไปสิครับอาราโฮโมราแหลกครับ ขอประทานอภัยอย่างสูงครับ เก็บนะครับ นี่ครับ Now, มันจะ walk up to the โดนไป cauldron. ชนแล้วนะครับ Try not to touch the potion. I'll I get don't that. want it contaminated. อ้าว Where are you going, โดน boy? เรียกเลย Get back over here and complete your lesson. ก็ไปทำการผสมครับเดี๋ยวแค่เดินไปชนหม้อมันก็จะผสมกันเลยนะนี่ครับเห็นไหมครับ Observe Thì Mr. nó có đai đó, Potter nó dao, adding nó the lượn nè, ingredients nó to the quật. cauldron and mixing them. Careful, Potter. You don't want to lose house points. Mr. Potter now has a Wiggenweld potion. ถ้าเราจะให้เราดื่ม To เพิ่ม drink เลือด the นะครับ potion, press กด space สเปซ bar. บาร์นะครับ Back to your seat, Potter. Those of you who are adventurous, or more probably clumsy, will no doubt want to make Wiggenweld potions on your own. Therefore, there are cauldrons like this one throughout Hogwarts. They are the only cauldrons in which Wiggenweld potions can be made. And the ingredients, flubberworm mucus and ไม่จะ Wiggen บ่นแรง tree นะ bark, คำพูดแค่นี้ can also be found throughout Hogwarts. Now for today's lecture. The history of flubberworm mucus คือแม่งเรียน extraction. จบโคตรไวเลยอะ Before that lecture, I thought I knew everything I wanted to about Flobberworm mucus, and I was right. Well, I thought he touched on some interesting aspects. Let's get going before Snape comes out. What was that? What was what? That voice.
It was coming from over เอา there. ละครับมี Come เสียง on. นะครับอะไรสักอย่างนะครับวิ่งมาแล้วมันให้เราไปไหนนะเดี๋ยวไปที่ห้องน้ำครับจะเจออะไรสักอย่างนะครับถ้าเกิดจำไม่ผิดนะห้องแห่งความลับถูกเปิดออกแล้วนะครับแมวของฟิลส์นะครับคุณนายนอวิสนะครับ Oh, that's horrible. What's going on? เดรโกมาแล้วครับเดรโก Enemies of the air, beware. You'll be next, mudbloods. ดับเบิลจอมาครับ She's been petrified, but how? I cannot say. And now, I would like everybody to please return to their dormitories. There's nothing else to see here. Come on, Harry. Professor Dumbledore's right. Nothing more to see here. เอาละครับกลับไปครับที่บ้านกริฟฟินดอร์นะครับ Everyone at Hogwarts was disturbed by the attack on Mrs. Norris and the mysterious words scrawled on a wall. Rumours and speculation spread. Hermione in particular was especially affected. Ron and Harry became sure that she was up to something, but whatever it was, she remained tight-lipped. ไอฉากนี้นี่เยอะจังเลย We have to get to Charms class, Harry, and I have an idea. An idea about what? We should ask Professor Flitwick about the Chamber of Secrets. He's bound to know something. เอาละครับไป Let's เรียนคาถา go. อีกนะครับ เดี๋ยวเรียนคาถานี้อีกคาถาหนึ่งแล้วก็ขอจบคลิปนะครับ Flipendo! ขึ้นไปไวจังวะ Hurry up, Harry. We don't want to be late for Charms. Coming, Hermione. เดี๋ยวจบเข้าบททดสอบคาถาก็ขอจบคลิปกับนี้ไปนะครับบ้าบอมากเลย Blast it, Potter! I'll get you! แล้วอย่าเรียนคาถาใกล้ๆห้องแห่งความลับเลยอ่ะ Welcome to จำได้ไหมครับ Charms class. วิก Today, เกอร์เดีย we ม shall เร be ดิโอ learning ซา the Scourge นะครับ charm. สำหรับภาคแรกนะครับ Yes, Miss Granger? อัน I นี้ was ก็ just จะมาเรียนคา wondering ถา if you ต่อ could ไปกันนะครับ tell us something about the Chamber of Secrets. I deal with charms, Miss Granger, not myths and legends. Please, Professor. We all want to ให้เล่า hear. เรื่องห้องแห่งความลับนะครับผม Very well. There were 4 founders of Hogwarts: Godric Gryffindor, Salazar Slytherin, Helga Hufflepuff, and Rowena Ravenclaw. Slytherin wanted to admit only the wizard-born students to Hogwarts. The other founders refused, and as a result, Slytherin left the school. Yes, Miss Granger? He built a secret chamber in the castle of which the other founders knew nothing. With a great Andy monster Crawford and to Vaseline guard the นะครับ chamber from within. The legend states that one day Slytherin's true heir will return to open the chamber and control the horror within. And then all who are not wizard-born will be purged from Hogwarts. All nonsense, of course. Now, back to magic reality. Mr. Potter, perhaps you'd like to step forward and demonstrate Scourge for the class. Glad to, Professor. นะครับนี่หน้าตาก็เหมือนเคียอะไรสักอย่างนะครับ Try not to focus on all this Chamber of Secrets balderdash. Concentrate on the symbol in front of you. The wand is about to move its way around the symbol. ซ้ายขวา At the ซ้าย โอ exact เค point when the wand passes over the arrows, you'll need to hit the corresponding arrow key. This exercise has 3 levels. In each level, you must successfully hit all of the arrows in sequence. Ready to เอานะ try? ซ้าย Round ขวา 1. ซ้าย Go. ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย แล้วก็ซ้ายขวาซ้ายนะครับ
จบแล้วครับรอบแรกแล้วจ้ะ Well done, Harry. You've advanced to the next level of the lesson. 5 points to Gryffindor. ซ้าย Round ขวา 2. ซ้าย Go. ขวาซ้าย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 ขวานะครับซ้ายขวาซ้ายขวานะครับเรียบร้อยครับจบแล้วบท2 10 points to Gryffindor Well done, Harry. You've advanced to the next level of the lesson. 10 points Round to 3. Gryffindor. fight ซ้ายขวาซ้ายขวาขึ้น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 จบนะครับรอบ3ครับgood job นะครับ Well 15 points done. to You've Gryffindor completed all of the necessary exercises. 15 points to Gryffindor. Well done, Mr. Potter. You've successfully learned Scourge. Now it's time for you to test your newly learned knowledge in the Scourge Spell เดี๋ Challenge. ยวหาที่เซฟก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะจบกับพาร์ทนี้กันไปนะครับ Welcome, Harry Potter, to my Scourge Challenge. To complete the challenge, you must find the completion star, which can be found several floors below us. เหมือนจะง่าย Try นะ to ครับ get แต่ to it as โคตรยาก quickly เล as ย you ดาวเนี่ย can. If the challenge timer reaches 0 before you have the completion star, you lose the challenge. Along the way, you'll find challenge stars. Collecting challenge stars will boost your timer and score. I highly recommend you try to find all of them. Try to get the completion star with as many seconds remaining as possible. The higher your score is when you complete the challenge, the more house points I will award. Ectoplasm is an unpleasant greenish substance left behind by certain ghostly beings. In some Scourge ถ้าเกิดเรามีขนาดสเกิร์ตเราก็จะทำอะไรไม่ได้นะครับเราก็จะโดนวิ่งเข้าไปก็จะลดเลือดนะครับเดี๋ยวดูครับจะลองใช้ให้ดูเลยใช่ไหมครับลดเลือดอย่างเดียวครับถึงเวลาของน้ำยาแล้วครับกินครับเห็นไหมครับเต็มเลยนะน้ำยาวิกเกน You can also cast Scourge to free items that have been trapped by ectoplasm. Scourge นี่เหมือนตอนในครั้งแรกจะเล่นไม่ผ่านนะไม่ว่าทำอะไรผมก็ลืมแล้วเดี๋ยวนะครับห้องลับครับเอาโลโคโมระรับคนแดงไปครับโอ้ยแหลกครับแหลกมากด้วยค้างไปเลยเมื่อกี้ขอประทานอภัยอย่างสูงครับมากด้วยผมตั้งอัดด้วยความชัดคมครับระดับขั้นสูงครับทำให้ถึงปะวะครับลองดูครับเพราะว่าเพื่อให้ท่านถึงครับเพื่อให้ท่านผู้ชมนะครับได้แบบเห็นภาพชัดอย่างเต็มที่นะครับเลยโอเคยอมหน่อยครับกับคนดูแบบแหลกๆนิดนึงครับก็ครับจบแล้วครับสำหรับผมเซฟแล้วก็จบกันไปนะครับกับพาร์ทนี้นะครับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมจะกดไลค์และกดแชร์นะครับ Subscribe for part 3ครับนะครับสำหรับวันนี้ครับก็คงต้องลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ